Radio televizije Republike Srpske. Vjerujemo da ste uživali večeras, imali smo jedan praznik mladosti i ljepote. Sada je i aktualna mis Republike Srpske, pa i Bosne i Hercegovine. Ali također ona nosi najznačajniju lentu, ja vjerujem, do sada od svih plasiranih 19 kandidatkinja misica, ona je osvojila najbolji rezultat ispred Bosne i Hercegovine, osvojivši prošle godine lentu Top Model Miss svijeta. To svakako zaslužuje aplauz. Sigurno, a vjerujem da su naši gledalci ispred malih ekrana nestrpljivi da čuju rezultat. Koja to djevojka ima najviše njihovih glasova? Miss Karlotik. Dakle, djevojka koja je osvojila najveći broj vaših telefonskih glasova je redni broj 24. Snežana Mišović iz Marovića. Čestitamo Snježani. Koja spina. Miss Republike Srpske za 2015. godinu, kome pripada? Ovo Sandra, u Letinstvo prošlo je 20 godina izdana za Miss Bosne i Hercegovine. Po 10 godina sa tobom sarađujemo, nisi se ništa promijenila, samo na bolje. Hvala. Jedan aplauz za našu rediteljicu Sandru Popalić. Što ona misli? Njeno cijenili gledalci, u ovom najsvećanijem trenutku večeras proglašavamo Miss Republike Srpske za 2015. godinu je Draga. Jelena Stanović. Dobra. Nova Miss Republike Srpske 2015. Nadam se da će ponoviti, ako ne prevažiti svoju prethodnicu. Čestitke. Da kažemo da za pobjednički buketi lente da se pobjedimo cvječane pomarice iz Banja Luke. Još jedan pobjednički aplauz za Miss Republike Srpske za 2015. godinu, kao i za sve ostale kandidatkinje koje su se plasirale u državne finale na izbor Miss Bosne i Hercegovine za Miss svijeta 2015. Hvala dragi gosti u Dječjem pozorištu Republike Srpske, također hvala i našim gledalcima radio televizije Republike Srpske koji su bili uz nas. Vjerujemo da ste uživali. U ime svih djevojaka organizatora zahvaljujemo se svima koji su učestvovali u ovom projektu. Zahvaljujemo se svima onima koji su glasali večeras. Čestitamo još jedan puta svim finalistkinjama i pozivamo vas da i dalje budete uz naše predstavnice na državnom finalnom izboru Miss Bosne i Hercegovine za Miss svijeta 2015. godine. Ugodnu noć vam želim.